telolet jadi viral. Wah, iya. Bahkan menduduki urutan teratas di trending topik Twitter. Gimana sih sejarahnya? Berawal dari anak-anak di daerah yang cari hiburan. Dengan menyuruh sopir bus membunyikan klakson. Dari video yang diambil di daerah Jepara. Tampak anak-anak kecil yang sepulang sekolah berdiri di pinggir jalan. Mereka pun berteriak pada sopir, "Om, telolet om!" Minta dibunyikan suara khas, klakson, telolet. Ada juga yang membawa papan kertas bertuliskan, "Om, telolet om!" Hahaha. Ya, seperti itulah ya sejarahnya ya. Oh, begitu ya.